Mutima ndahimbawe cane. Ni ukuri naravye ingene uyu muntu yashoboye kumushushanya, ntacyo vyanteye ubwoba kweri. Naravye ingene umuntu yashoboye kumushushanya, ndabona yuko ari igikorwa ciyumviriwe kandi citondewe cane rwose. Nagira rero, imbere yuko nobandanya, muntize ibiganza, mumfashe ubukengurutsi, nshimire cane bano bavukanye, haba ari kano gacertificat, iyi tableau, telefone yiwe, nta vyinshi nava mvuga. Hanyuma rero naje nagira ngaruke nshime cane mwivuye ku mutima, nshimire cane imvukira zo muri no komine ziba mu mahanga, ingene bagiye batuba hafi mu mabanga twari turimwo yo kurongora ino komine. N'abantu bagenda baduterera ivyiyumviro, ndetse bagakora no mu vyiyumviro bagashira no mu bikorwa. Jewe ndibuka tuja hamwe n'abakenya muri bo, tukavugana duti vyoba vyiza abanyabukeye bose aho baherereye tubarondeye kugira ngo tubonye twumva yuko turi umwe, kuko urumva aho twese twataye uruzogi ni muri ino komine. Hanyuma nukuri nk'abavyeyi barankundira, umwe akabwira uwundi, uwundi akabwira uwundi, turubaka umuryango wagutse cane. Kandi muri uwo muryango twagenda tuganira nk'uko umengo turegeranye.